dod i fod yn ffuddiol iawn oherwydd yn arbennig hefo'r safonau newydd sydd wedi dod allan o'r Comisiynydd. Mae'n rhaid i bob cyngor penodi staff sy'n siarad Cymraeg i delio efo pobl o'r cyhoedd ydy'r gair. Ia, dyna fo. Ac i fi, fel unigolyn, oedd fi dod mewn i'r job swydd newydd fi, oedd siarad Cymraeg yn hanfodol rhan o'r swydd. So ia, mae'n lot o pob swydd sy'n dod, mae'n rhaid i nhw edrych ar oes na angen i Cymraeg am y swydd hynny, a mae rhan fwyaf o'n nhw yn desirable rwan, beth yw'r gair, dymunol rwan. So ia, mae'n ffuddiol iawn.